Ibá RNC News, aijja 21 tarík August 2015 buidbaror hóbor. Mui Muhammad Yunus Muhammad Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottún Rohingya hóboror surki. Rohingyar WhatsApp, WeChat gurupor hotá húner militeri fulise Arkanot. Mrebungor musolmanor kase racon no foóñsi tokolifot asé. RNC News ottún Rohingya hóboror tofsil. WhatsApp, WeChat gurup loi mozlum Rohingya bái ókkolor lai beci maincé kam ókkol gorér. Hár din, hár wok hóbor dec adde bidecor modde foóñser. Ze hóboror zoriya sóhi kam gorédde Rohingya bái ókkole Arkanor kuna be kunattún hóbor ókkol far. Ze hóbor hín UN foijjonto aró ze ze zagat foóñsa fore, here foóñsai duniyawalaye zani fari Rohingya ókkolor zulum sotom ódde hínor hélaf beci dec ókkolottún awaz ókkol tuler ar Rohingya ókkolore ziddúr fare hiddúr modot ó gorér. Ín WhatsApp adde WeChator gurupor zoriya óit farer. Ziyánolla bili Arkanor maze mobail tuwonnan beci boro jurum ói giyói. Zattún mobail far híbare dóri felar, zulum sotom gorér ar beci foisa ókkol diyóre sura forer. Hás gorí WhatsApp adde WeChator gurupor admin ókkolore i hotán kuwa zadde nizor nizor gurupottún ói manúiccún talac goró, zine naki Arkanor fulic militeri Lungting foijjonto gurupottún hotá ókkol foóñsar. Ar fulic militerire Rohingya hotár maze ki hoiyé de hín torjuma gorí der tebbe ókkole. Ziyánolla bili Arkanor maze mobail wala ókkolore dóri far ar taráre beci tokolif der. Lehaza taráre basaibálla gurupottún no sinó de manúic asé de hín rimuf gorón ar tebbe mukbor ókkolore tuwai tuwai gurupottún bair gorí don. Hár hár adminottún gurup cek gorón beci zoruri óiye. 2012 óite Mrebungor musolman ókkolore Keseri Tekkangor modde tuiye foila foila racon okto mutabek foóñsi zaito. Baad me zaiyóre konotte faito ar konotte no faito. Ehón ehónor hóboror mutabek tará bilkul racon no far. Ek okto háile dui okto uwac táker. Wajá Mog militeri ókkole tará racon ókkol ruki feler, yá zaito no der. Ziyánolla bili tarátti ehón beci gúrafira goríyore saulor bori ókkol loi za forer, alokse dobol dobol foisa ókkol diya forer. Ar tará koito sadde, amár Rohingya bái ókkol zodi bar mulukottún amáráre modot no goitto, ami i dobol dobol foisa di saul ani no fari, bát hái no faittám. Ami bason muckil ói zaito goi. Hás gorí amár Mrebung walar torofottún beci cúkuriya ar dua. Dusra hóbor óiye de, Mrebungor modde ze maincé naki nengeta kard faiyé takriban 80 zon. Hítara ze kemot asé here ai hókumotor doóñr doóñr afsaran ókkol aró farar doóñr ókkol ai baade taráre hoódde tuáñrallai murar fañzare, gudar fañzare dase gór ókkol banai diya zaibo, tuáñrattún here zaiyóre táa foribó. Toi kemot asé de nengeta kard faiyé de híne mana gorí diyé, ami here no zaibá, ami age zere accíl here zaito sai. Toi hí oktor modde afsaran ókkole hoódde tuáñra gór banai dibáng de here no zaibá de yián tuáñra lekíyore dostohot gorí do. Takriban tará 80 zone dostohot gorí diyé. Koyek din baade fíriyó dubara ai hoódde no, tuáñrattún hámaká here za foribó bili zur lagar. Ar Mrebung yián ekkán endoilla zaga de ziyánottún hár woktor modde hóbor fon muckil. Lehaza hás gorí taráre duar modde yad rakíba.